lokthung ayuk lokthung Dipramotha ayuk lokthung Gubuni party yakari phainai rokno जों खाबाय खबाय लामसगो Gubuni party yakari phainai जों खाबाय खबाय लामसगो Bobagra ayuk lokthung Diprasa ayuk lokthung Bobag belai hambai chini ko borok news media rok no sungtini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk bro 36 polling station oro jeng phaika door to door jeng thangnai tini o jaga jeng nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukhung o jaga o 8 jon voter tongo jeng khnaka ke oba haike no borok sekang nismi borok bahaino IPF tirogo samung khlaika khlai tongo hinpano borok paithak nai nei khaje bubagrani mokoli muktui nugui borok soimalia jengno thaisingo saikhnari kha bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khai phemani gobang ma asuk thai kotor bini tongthok chathok bebak no yakari bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak chaya tutui phano je sopre jagui dofani bagi bo samung tangtongman abono nugui bongni bekha soilia jeng jesa panung situng bubagra no logiri suk sinai ni borok tini oro khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsogo chini logio tongo chini okra bai monihar chini takhuk jiten obaike teu kobangma chini timo tongo jeng oro phelejak tongo o jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borokni butar tongo plus nokni borok bote phatar rok baksa tongo tabuno jora jot manjaklia hinpano bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbai no bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk sinai ni borok ni gosika ngai cheng borno jeng khabai khukbai no lamsogo tai bwskangni salrogo borokni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi hingkai bubagrani akkubuini lamano kebo kasui manya abono bubagra jungno logiri kha jeng tipraddo farok thanjang kha belai hamai